Paul Kalame o le tuua o le malo e lo mātou tina peleina ia a Kenese Taito Celestino se wava ka peli tu ia vi iskele o le atapu e ia i le fue o tula le au mamala o upitu o Samoa awa e nonofi i le laumeo faleta ai tanu lauama o to e tapui ai o le sengia o le maota o le tui manua ma le taunga ngaifo o le tafata failangi na ile ala taua i sitifo o li ona o le aniva ua soo awa umamal sa taua i le liva na tau failo o le lii o le vasa se fanga awali uleo e tulou i le tapu o le whanua ma le lau ele awa e tanu i mauli o sawali o le ala lea e le mumulu i au lefu singano awa o oe o le ao e mamala e wha tulou na lava lea lea ua te avatu ai ma le ava se Paul Kalame whailo i pe au molimoli o le ea le aso ma le taimi awa le Paul Kalame o le tuu o le malo se o mātou tina ia a Kenese Taito Celestino se wava ka peli tu iavi skele o le aso wharaile sifululua o le afa taunuu ina ai lona family service i le itulai 5 i le afiafi i le fale maliu o pau se fo pau i ulu mototua o le aso tonai sifulu malitolu a perila i le itula afa i le fa i le taiao o le a molimoli atuai i lona sa i lona maota i la lovi i saletele i whangaloa. Mata oto ai ma mafuta atuai i lona ainga mo sintaimi. O le itu lai se fulu i le taiao le aso la valea o le a whaia i lona misa pa ia i le Ekalesia Katoliko o Maria Immaculata i saletele i whangaloa. A maea o na molimoli atu lea o lona tino maliu i lona olisanga tu mau i saletele malango mau ai lava manuia lau malanga e tina peleina ia a Kenese soifua